Pisz. Lipa. Ręb. Samostrzał. Stawian. Umian. Głoszcz. Zyno. Druhowie, pora nam przyszła radzić u kamiennego kręgu pod Lelowem Dębem, na którym to dziady nasze chusty zawieszały bóle odejmujące. Baby o potomstwo modły zanosiły. Gęślarze gawiedzi wróżby odczyniali, a i my na tym miejscu powielokroć, jako i praojce nasi, pospołu decyzje za nasze rody podejmowali. Tak to i dziś spotkać nam się przyszło. Radzić nam trzeba w mądrości waszej. Ono mieszek nas najechać zamiaruje. Co nam począć? Co począć? Czekać trzeba. Na mieszkowej ziemi stare bogi jeszcze stoją. Lud czołem im bije i ofiary niesie. Jeśli nie zabył, a i obyczaj chowa. My też obyczaj ojców chowamy. Bóg nam sprzyja. Ufajmy mu. Na naszą wiarę idzie zguba, kamień na kamieniu nie ostanie. Znów żadnej uroczystości obchodzić nie będzie nam wolno. Żadnemu pieśniarzowi nowych pieśni śpiewać. Żadnemu staremu powróżyć. Co czynić? Co czynić? Milczeć trzeba, i lewi ściany giną, i źli ludzie. Pójdziemy w lasy na uroczysta. Będziemy po nocach obchodzili święta i ofiary składali. Puszcza nas nie zdradzi. Czekać trzeba, na co ma się krew nasza przelewać, kiedy wiarę potajemnie chować można. A jak wywrócą wszystko? Jest w lasach miejsca dosyć. Każą się kłaniać swoim bogom, pokłonimy się. Jeden mniej, czy jeden więcej, ale naszego nie opuścimy. Nasza dola czaić się, cierpieć i czekać. I po cóż nas wołać było? Że cierpieć trzeba, tośmy wiedzieli bez was. Bo też ten mieszek stare bogi chroni. Mieczem wszystko dobywa, a siła z nim, że nie wstrzymamy. Co więc zrobić? Osiem żon mający, może dziewiątą babę mu da. Siedem, tyle ile roków ślepym był, dziecięciem będąc. Bogi mu wzrok oddały, to ich teraz hołbi. Czuchu, wikingowy powiot. Jakie jego imię, tak i mieszać lubi. No,
W naszych myślach też już miesza. Straszę z parobków poczynić trzeba. Poczynione. Baby, dziewki i dzieciska w Boże ukryć. Ukryte. Bojemy się stracha, co nie przyszedł. Nie trzeba go uprzedzać. Zobaczymy, gdy on się zjawi, co też od nas zechce. Cóż to za wiec u was, geślarze? Któż ty, że ośmielasz się nam starszyźnie rodu przerywać? Mieszko. Zacny Kneziu, pierwszy raz cię widzimy, to i nie poznali. U nas to obyczaj stary, u dębu za urodzaje Bogom dziękować i wróżyć, co Bóg da i co zima przyniesie. To wróżcie i śpiewajcie, niech i ja posłucham. Wróżcie, wróżcie, co nam ta wróżba obiecuje? Panie, to... Niech spocznie, nasz kamień swą mocą go obdarzy. I cóż tam widzicie? Gadajcie. Kość! Kość znaczy śmierć. Śmierć i szczęśnięcie. A teraz? Cóż teraz wróżba wam mówi? Węgiel znaczy stos i zgliszcze. Śmierć! Tak. Śmierć wrogom naszym. Pójdziecie ze mną? Wasi ludzie. Rzuci nosy! Rzućcie! Bardzo nam jutro wróży. Rzucimy raz drugi. Trzeba nam ofiary Bogom nieść, aby odwrócili gniew i groźbę. Krwi Bogowie pragną. Pójdziemy ich Retom i Niemcom utoczyć. Niech tylko idą za mną wszyscy, ale pod sztandarem jednego Boga. A wróżba się na wrogów obróci. Pod sztandarem jednego Boga? Chrysta. Chrysta. Jak to Chrysta? Przecież krwi chrześcijanom utoczyliście nadto. Błędy młodości mi przypominacie. Każdy błądzi w życiu swoim. Tylko jutro wolne jest od błędu. Wybaczcie, panie, nieufność naszą. Tylko jeden Bóg, ten, z którym tak walczyłem, a który przewiny mi wybaczył, taką siłę dać nam może. Plemienne bogi zjednoczyć nas nie mogą. Dlatego świadomy, i że w tej religii jest moc i przyszłość, z narodem czeskim się zwracałem. Chrzest w imieniu ludu mojego przyjąłem. Dobrawę jako jedyną prawowitą małżonkę poślubiłem. To nie po ósmą babę, żeście do nas przyszli? Pogański obyczaj. Nałożnicę rodzinom, a i wolności oddałem. Dobrawa syna mi powiła, którego Bojlesławem nazwał, a ten ci za sprawą przychylnego moim planom papieża, księciem na krakowym grodzie ostanie. Tam to zdążam. Wasz syn naszym księciem? Ależ wy wikingi prawie, a my wiślanie. Nic wam do nas. Niby tak, ale my Polanie, tym samym co i wy wiślanie językiem mówiący. Co prawda, to prawda. Jedności nam trzeba, pod moim sztandarem. Ja się będę bił i jednoczył ludy i plemiona. To da nam siłę przeciw Niemcom, Wieletom, a i innym, którzy najechać by na nas chcieli. Tem wrogi nasze silne, że jednego Boga mają i słuchać umieją. Tem my słabi, że u nas Bogów wiele, przez co ani zgody, ani siły, ani posłuchu nie ma. Zjednoczeni w jednym Bogu i wierze w naród, będziemy silni i obronił się przed wrogami. Z tym Bogiem mir, uznanie i szacunek w świecie mieć będziemy. Światli i piśmienni się staniemy. Pomożecie? Ale chramy i plemienne bogi po świętych krajach u was jeszcze stoją. Plemienne bogi niech sobie nadal żyją tak, jak to było od wiek wieka. Niech ludzi chronią i im sprzyjają. Wiecujcie z nimi, jako i dzisiaj to uczyniliście, w tym kamiennym kręgu. Ależ panie! Tak ma być nadal, ale niech ci, co nowego Boga chcą wyznawać, ochrzczą się, jako ja uczyniłem. A kto się na jednych albo drugich dopuści gwałtu, tego surowo ukażę. To jak? Pomożecie? Nie. Coście powiedzieli? Wy? Chrześcijanie? Jak to? Przecież wiecujecie w tym kamiennym kręgu. Tylko tak mogliśmy przetrwać. To miejsce nas chroniło. To był nasz azyl.
A chrzest? W 870 czy 880 w języku ojców z wody nasze pradziady przyjęli. O nich ojce nasi i my, ale żaden z nas nie pamięta tego, jak to było. Toż to wiek temu, a świątynie, a krzyże, a kapłani? Nie ma czci ich u nas. Las nam świątynią, drzewa krzyżami, kamienie kapłanami. Pod nimi grzebaliśmy bliskich naszych. Ostatni kapłan pomarł i tu pod dębem leży. Nowego nie zdążył przygotować, to i czekamy tu się schodzący. Może się zjawi. Chrześcijanie, w środku puszczy nad Nidą. Jeszcze nie. Tu nie pamiętający. Odnowimy? Odnowimy. Łacinę znacie? Święty obrządek i nasz nowy alfabet. Prowadźcie do grodu. Do grodu. Mamy grać? Jeszcze nie. I opodal drużyna moja, a i misja namiestnika papieskiego stoi. Wołajcie ludzi. Będą odnowiny. Odnowiny chrztu. Zrobimy tak. Mamy grać! Grać! Thank you.
nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Bracia moi, doszły nas słuchy, i że chrześcijanami jesteście, aliście szustrowani i godaty niepamiętający. Że to ja, w majestacie swoim namiestnik stolicy Piotrowej, wędrujący ku Krakowowi przez krainę waszą, z przywróconym panu, a obecnym w swojej osobie władyką plemiona Polan Mieszkiem, z wody słowa i znaku tu i teraz. Przez was odnowić postanawiamy. Potwierdźcie tedy słowa, które przy chrzcie ojcowie wasi wypowiedzieć musieli, a które ja w imieniu Pana naszego ku wam skieruję. Renuncjat omnes peccato, wyrzekacie się grzechu? Wyrzekamy się. Credo in Deum Patrem Omnipotentem, Creatorem Celi et Terre, wierzycie? Wierzymy. Credo in Jezum Christum Filium Eius, Unicum Dominicum Nostrum, wierzycie? Wierzymy. Credo in Spiritum Sanctum, wierzycie? Wierzymy. Wtedy będący posłowie, postąpcie ku nam. Niech Bóg odrodzi was z wody i odnowi wierze. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Wtedy po odnowieniu chrztu waszego świętego dziećmi bożymi was ogłaszam, a na pamiątkę tej oto chwili w miejscu kręgu kamiennego, a i dębu, pod którym spotykać wam się przyszło, wiarę swoją wyznając, lokację kościoła powszechnego ustanawiam, a i znakiem krzyża was błogosławię in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Thank you.
Bo...